Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 12 tarík Julai 2026, roibar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormar Arkanot ar duniya berot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Rohingya koumor uore hámicár dóilla beci bodda afsus loiyaré hóbor yián, 280 zon asé dé héndilla Rohingyare loiyaré arekkán bot Irawaddi doijjar mazé dhufi giyé goi dé hóbor. Ehónor report mutabek, DNN ottu report goijjé dé mutabek, Jun macor 29 taríkor din Pokthuttu bot yián niyóille takriban soledde mac Julair 8 taríkor din bot yián Irawaddi doriyar mazé dhufi giyé goi. Yíanottú ehón foijjonto honó hóbor nái. Ar ehón foijjonto report mutabek uggúa manúic foijjonto baiccé dé, tuli faijjé dé héndilla nái, tuwai faiyé dé héndilla nái. Mogor bot yián dhufiyaré lac ókkol doriyar mazé baiccé dé, doriyar soror mazé uiththé dé, ziín Irawaddi elakar zailla ókkol asé, hítara deikké dé asé. Mogor ziín mora lac ókkol hítara tuli nólo, mogor hóbor diyé. Ar manúic ín takriban Bangladecór muhajiri Rohingya kemottu, yar baade Mongduttu, Busdongottu, ar Cokto Mamfarar Aikkaf híkkattú yó, Mrao, Membiya iínottú yó asé dé asé Rohingya ókkol. Yar agottú yó 250 zon foijjonto asé dé héndilla bot ekkáno uldi giyé goi dé hóbor asé, ziyánoró ehón foijjonto pakka gorí manúic ókkol basi faijjé dé héndilla hóbor nái. Report mutabek aró zana zadde, manúic ínoré nizaiyé dé Rengun táke dé uggúa Mongni, zibá esmagolar Adom Sodor dalal, hítar mataháte. Ar Adom Sodor dalal híba loi zibá Arkanor Punajongor mazé asé dé Mog bagir ofisar Lieutenant General ekzon Cole Tua hoó dé híte loiyaré miliyaré e Adom Sodori dalali iín gorédde. Ar ziín Rohingya ókkolottu thiañ foicá usól gorér, iíno Mog bagir ofisar íte gorér, Bangladecóttu yó dalal diyaré endilla manúic ókkoloré ekkattha gorér, Malaysiat bála rasta dahái Malaysiat foóñsai dibou buli hoiyaré hefazotor saate wada diyaré Rohingya ókkol iínoré tobah borbad, jane male luksan gorí feledde. E cúrur mazé Mog bagir ofisar íte 10 lak thiañ lo Punajongor mazé, yar baade zon zonoré alok alok dam gorí hísab loiyaré tule. Thailenot foóñsi baade 120 lakottú 110 lak thiañ foijjonto, 100 lak thiañ foijjonto de fela foré. Yar baade yó Rohingya ókkolottu buzonot nuaiyé. Ehón doriyar mousum hóraf, yar baade yó sairó dhahottú cek. Ar ze zagar mazé lizaibou hoór, zaga hínottú yó manúic ókkoloré wafes gorér, maradóra gorér, zulum gorér, dhoilla bodhoilla kanuni torfore. Iín beggúlunoré eddhíkka rakí, hás gorí er zalem nazi Mog bagiye Arkanottú ar dalal diyaré Bangladecór kemottu foijjonto manúic ókkoloré lalsi dahái ar mojbur banaiyaré Adom Sodor esmagiling ham iín gorédde yián DNN or report zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór midiyar report mutabek arekbar Bormattú ancto zon foijjonto Bormar decóitta gair kanuni Bangladecór mazé bodhar koros gorí góille dé héndilla Bandorbon elakattú Bangladecór bodhar gard BGB gireftar goijjé. Midiyar report mutabek manúic ín beggúlun Mog ókkol. Ítararé goto cúkkurbare 10 taríkor din Bangladecór BGB bodhar gard gocto gorédde thaimor mazé gireftar goijjé dé. Ar híin óiye dé kessú kessúttu Bangladecór necenaliti yó asé, híin Bangladecór bodhar gard BGB re daháiye dé asé dui ekzone. Ítara híin sai baade taakid goijjé dé héçe nokoli niyóille asóli no niyóle. Yar baade yó ítara gair kanuni Bormattú Bangladecót góille dé héndilla ilzam loiyaré tararé gireftar gorí baade fulic esteconor mazé háwala gorí diyé. Kanuni karwair mukoddoma goríbou dé yiáno reportottú zana giyé. Yiánor uore bodharor hefazoti óti ar Bangladecór necenaliti óti iín beggúlunor beizzoti bodda ekkán ilzam ítarar uore yó lagaibálla buli ziín Bangladecór decóitta ókkol asé, ítara yó report goijjé dé héndilla hóborot leikké dé ettú zana giyé. Héndilla hámica ó ze honó woktor mazé ziín Bangladecót asé dé Mog ókkol asé, ítara Arkanor mazé Rohingya ókkol loi larái gorá forer, yá mara forer, zulum gorá forer, yá zaga zomin kobza gorá forer, fouron éçe zagói. Héçe zodi honókkan mamela óile mottor arekbar ikká aiyé. Endila halotor mazé gelde 70-80 bosór lótiyaré asé. Mogor ziyán zetúnot ó, hétunor mazé essát baade thánda ói zagói, fúrai zagói, ódode ziyán asé híyan ói zagói, híyan ódode gorát táke endila halotot. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón aijja hoódde lóti óiye dé Arkanot, Bormat, Bangladecót muktalif thoón zaga ókkolor mazé faní bam, zór bam uçíyaré becá-becí manúic ókkolor gór-duar báñgi nuksan óiye. Yar baade hás gorí muhajirin Rohingya kemor mazé jan óiti Rohingya ókkolor gór-duar óiti ar ehónor solafira óiti endilla dukkót, endilla nuksan óiye dé duniyar mazé honókkan lofzó loiyaré hoói nofaré dé héndilla halotor mazé, hén thaimor mazé Bangladecór gobormentor torfóttu muhajirin Rohingya kemot asé dé Rohingya ókkolólla bóliyaré 400 thon foijjonto soiloré modot goijjé ziín Triple RAC-r zimmadar Mistor Mizanur Rahman adde ar WFP endilla zeduggún NGO ókkol asé hítara gosíl óiye. Ar hámica Rohingya ókkolóre kemor mazé hékmot anjam dedde zeto dhilla department ókkol asé, iín beggúnoré loiyaré zibá Rohingya Relief Repatriation Center asé, híbar torfóttu hás gorí Bangladecór community ar Bangladecór ziín government department ókkol asé, iín loiyaré miliyaré Rohingya ókkolór hékmot goríbolla, ziín ehón gór-duar báñgi nuksanor manúic ókkolór jan zargói ar manúic ókkol zaga zaga duk far, iínor uore bicí perecanir sáte hás gorí department ókkol loiyaré Triple RAC-r chairman Mistor Mizanur Rahman loiyaré mustokil step loiyé dé ehón ziín kemor mazé manúic ókkol duk fadde asé ar hána fina racon loi gór-duar báñgi jane nuksan óiti iín beggúnolla bóliyaré mustokil hítara hefazotolla mumikkar toiyari gorér. Ar iín ehón dukkór mazé asé dé hítarar hána fina modot iínolla yó becá-becí kucíc ókkol gorédde yían Triple RAC-r reportottú zana giyé. Hén thaimor mazé hás gorí Arkanor mazé yó faní bam uçíyaré manúic ókkol becá-becí duk far ziín oinno oinno district ókkolor mazé asé, Cokto, Mamfra, Aikkaf, yar baade Rasidong, Busidong, Mongdur mazé. Éçe kessú kessú Rohingya ókkol asé dé iín ódor baáre dukkót duk fadde asé. Ar ziín Mog ókkol asé hítararé Mog bagiye lagatar modot gorát asé. Aijja yó Mog bagir midiyar report mutabek zeçe zeçe faní uçíyaré dhufi giyé goi, hé zaga ókkolor mazé asé dé Mog ókkolólla bóliyaré soil fat óti racon fottor Mog bagiye endilla gorí modot gorér zendilla Mog pablik decóitta ókkolór musibotor woktór mazé boçái coçái Mog bagiye modot gorón mani Mog bagir support ar ítarar ador muhabbot ibá uggúa guruf hísafe dhaiyóttu gorá foré, yíanoré siyasi part hísafe thaimor uore mojburir ottót dukkór ottór mazé estemal gorí decóitta pablik Mog ókkolór ador muhabbotoré e nazi Mog bagiye torika banai hálotor uore thaimor uore estemal goríyaré hásil gorí fare. Mogor Rohingyar dhai ókkol guruf ókkol asé, honó ottór mazé e pablik decóitta Rohingya koumolla bóliyaré honókkan hamot nuaiyé dé nuaiyé, yar baade yó endilla thaimor mazé aró fitna óiya nóiya, endilla koumor bútore ektalaf fitna óde héndilla koum gumra ói zagói dé héndilla hálot ókkol thaime thaime boyan diyaré toiyar gorí diyé. Aijja hoddin lóti óiye dé Bangladecór muhajirin kemot, Arkanot ar duniya bóror mazé Rohingyar hálot fottí segene segene hondilla behálot, dukkót, ocántit, perecanir mazé sairó mikkattú hén thaimor mazé yó koumor bútore gumrayi aibólla bóliyaré noiya boyan ókkol di diyaré hámica koumoré ektalafor mazé raké. Am Rohingya pablik ókkole hámica intizaror mazé táke dé ze honó októr mazé ekkán behétor anjam aibó ar behétor ekkán boyan aibó. Ziyánor uore amol gorí somajor mazé ekkán behétor hálot foida óibo hén hoi intizaror mazé táke, ultha aró nuksan ói zagói. Hétolla boro boro kaid ókkole hoiyé dé, tuñí torbiyotor uore, akhlakor uore endilla bono, maincé tuáñre fúnibolla intizarot táke, tuáñre saibólla tomanna goré intizarot táke, ar tuáñr fúañti táibolla bóliyaré tomanna intizarot goré, ar tuáñr dóilla bonibólla arzu goré. Hétolla siyasot polosire zorurot nobuzonor sáñza yiáno asé dé, tuáñttú aró nalayek obuz maincé tuáñr uore hókumot gorí zaibogói, tuñí hoóiyo nofaribá. Thaimor uore hoói failleyó mogor wokto notákibou, zendilla ehón aijja háilla ór. Ze ciccán Ruáingga koumor samajor mazé ehón buzíbolla mouka óiye, toufik óiye, yián ekkán bout kessú. Ruáingga koumororé ehóno buzíbolla bóliyaré mouka hían asé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto foóru Bormár parliamentor mazé military council hókumote bodda ekkán ejenda tuillé Bormár decór national dákili mamela buli hoiyaré, zibá MP U Hla Saw asé dé asé, hás gorí Bormár hókumotor hotá hoiyá íte ehón de yián ICN e fañssán corotor uore Bormár military council hókumotoré dhoilla bodhoilla tonkid gorér, dóñk ókkol der, iín beggúlun zodi Bormáttu síyasi juab diya foredde óile tuáñrar decóittaye ki hoó, ar zodi aré amne samne mukabela gorí juab diya foredde óile tuáñra ki hoó, hén hoiyaré issue yíanoré tuillíl. Yárbaade becá-becí gorom óiye. Aijja yíanolla bóliyaré ICN or torfóttu mustakil ekkán Bormálla bóliyaré elannama niyalaiyé. Elannama híanot ehón dibá ICN or zimma ada gorédde Filipinor zimmadar asé, íbar torfóttu ziyán Bormár military council hókumote hoiyé dé hotá asé, yíanoré ki kanuni háisiyot diya zaibou, ar náki inkar gorí diya zaibou, iínor uore dhoilla bodhoilla mocowara ókkol diyé dé asé. Ar yár age zeéñtte military council hókumote ana kúk gorí baade yó ICN or torfóttu mustakil 20 dhoilla zimmadari ókkol ada goijjíl dé asé, thaim híyalotí ehón foijjonto ICN or parliament adde Bormár military hókumotor parliamentor dormiyanot 20 dhoilla kene anbono kene ittifak ó endilla hálotor mazé asé. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.